Buangh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi se ndau wuov 六百起, yie daaih naaiv 大朗 ziux deix dien yie mbuo norm hei daaih bun mbuo mienh muoz mangc oc. A'hnoi yie ziux nyei mv baac ndau wuov yie live stream daaih ninh mangc mv nangc cien. Ih hnoi ndau wuov yie longc norm phone yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc cien deix. Liuz haaix dauh longc haaix nyungc nor meih mbuo ndau wuov mbuox yie, norm hei maaih camv nyungc nyei oc. Norm hei se mbuo Iu-Mienh caux ndau wuov Janx-Baeqc Miuh camv. Mv buov dorngx se wuov haaix nyungc zungv maaih nyei. Mv deix se houc naaiv. Houc naaiv camv nzueic gorngv. Kang ndau ndau ninh mbuo maaic jai nzueic gorngv. Ov, nzueic haic, haaix nyungc zungv maaih maaic nyei. Naaiv mienh camv daaih, zuqc zingv jienv bieqc. Ninh mbuo cuqv maaic haic. Cho phép quay phim tí nhá, đây là thông nếp à? Naaiv deix cuqv. Nếp cẩm à? Đúng rồi. Bao nhiêu đấy? 18. 18 à? 18.000 1 kg thóc đấy. Caux duqv nyungc aqv. Ndau naaiv, haaix nyungc zungv maaih mienh maaiz maaic. Dangh yie dorh zeiv meih mbuo mingh mangc gaax. Naaic kangx ndau buoqv. Mienh buoqv. Ov, hoz kangx ndau deix ndiev nzueic haic ov. Hnangv naaic, o, ih. Nzueic gorngv oc. Naaiv, cing jaa guoqv naaiv mangc maah. Nzueic nyei oc. Naaiv, o, nzueic haic oc. Mienh camv gorngv oc. Gaax mingh saau dangh. Ndau. Cái này có máu không cô? Có máu đấy. À, cho cô cái túi đi. Cái bổ máu. Cái này là mình về mình thái phơi khô dùng. Phơi khô. Có thể cả cây khô xong là uống nó đun lên đấy. À. Uống lên đâu à, mình đun lên đấy. Tác dụng chính của nó là cái gì vậy? Bổ máu mà. Bổ máu. Khi cái bà đẻ mới đẻ xong, mất máu nhiều thì uống cái này tốt hơn. À, vâng. Như bà đang thiếu máu lên não, À, đấy ạ. Tim nên là bà phải lấy về uống. À, vâng, vâng. Có cơ tim ấy. Uống cái này uống. Vâng. A'cangv yie za'gengh jangx naaic liuz dauh zaamx ninh gorngv, ninh mbuo a'cangv dauh se janx-zei oc. Ninh mbuo zungv nongc, haih nongc dongh deix ganh nziaamv hei. Deix se ndau wuov dauh daaih mbiev nziaamv. Caux zengv nziaamv faaux maiv duqv nqorngv. Chị ơi, cho em cái túi bóng. Cho một cái túi bóng mua nhiều. Ừ. Đồng đấy bao nhiêu tiền? Mua khoảng 10 khúc. Ừ. Naaiv yie maaiz 10 ngàn, 1 ngàn 3000. Cái này là một khúc bao nhiêu nhỉ? Bé là ba khúc 10.000. Ừ. 3 ngàn 10.000. Đâu, cái này là bao nhiêu rồi? Cái này loại bé à? Một, hai, ba, bốn, năm. Rồi, cái đấy là 10, ba khúc 10.000. Đấy, 20.000 đúng không? 25.000. 30.000. Lấy mấy cái to to này đi. 30.000. 35. 40. Đấy, 45. Lấy thêm, đấy, khúc đấy đi. Ừ. 50. Rồi, lấy 50.000. Thế thì cho xin thêm một khúc nữa đi. Ừ, lấy nhiều thế này thì nhỉ. Ừ, rồi. 50.000 đúng không? Để sang bên kia hộ em nhé, tí nữa em quay lại em lấy. Gửi tiền luôn. À, để cái này sang bên kia hộ em. Tí nữa em quay lại. Đi chợ tí nhá. Rồi. Trông hộ em nhá. Nyei deix se đương quy. Chị à, đương quy này một cân bao nhiêu đấy? Một cân 50.000 à? Mv setv hlo deix se ndau wuov 150.000 oc. I đòn lengh deix Meigaa. Deix naaiv. Maaic duqv camv deix aqv. Naaiv norm hei se dongh deix đương quy camv siec aqv. Meih mbuo mienh muoz-doic taux mv norm ziangh hoc, 10 hlaax 11 hlaax nyei ziangh hoc se daaih taux mv norm hei yie mbuo nor hei se maaih deix đương quy ninh camv ziex. Naaiv ninh youc zuangx duqv camv, camv buonc se wuov Janx-Baeqc Miuh ninh mbuo zuangx. Diuh ndie se yietc diuh daaih tengx mbuo Janx-Miuh zeix dangx qiemx ngorc nyei ndie dongh diuh naaiv. Mv deix mienh gorngv se diuh se yietc diuh ndie tengx wuov Janx-Miuh zeix dangx qiemx ngorc yiem naaiv Cin Horc Deic-Bung se dongh diuh naaiv lorqc. Yietc zuangx camv, jaax-zinh youc hlang, hnangv norm naaiv zungv maaih taux lamh deix 1 ndorn nyungc. 1 ndorn Meigaa nyaanh dongh nor naaiv. Maaih ninh jaax hlang fai aiv ninh gan wuov, ninh hlo faix faix. Ka'ndau deix ndie nzueic gorx. Gorngv waac yie mbuo ziux diqv dien kaax. Nzueic haic naaiv. Naaiv buatc nyei oc. Mbuo naaiv nyungc hiuv guaiv ga'naaiv nor naaic nzauh gorx. Nzueic haic naaiv. Nziex guaax deix haaix nyungc ndie aac? Naaiv se deix se ndau wuov ndie-gorm, ndie-siouv. Deix ndie-siouv maaih deix se dongh nyeic saeng hei aqv. Laaih aqv. Maaih deix dongh nyeic saeng hei. Naaiv dangh yie qiemx longc yie feix caqv longc. Mv deix se ndie-gorm wuov orqc? Naaiv se ndie-gorm. Naaiv yiem ndiangx-dueiv mienh gaeqv maiv duqv zaqc naaiv mbuo longc. Za'gengh naaiv se ziangh guaix ndiangx-dueiv hnangv orqc? Ziangh ndiangx-dueiv, ziangh ndau guaix mbaengx-dauh laaix. Maaih nyei, ndau wuov mbuo mienh muoz mangc gaax. Ga'naaiv naaic jiex nzeic aac. Duqv, mienh muoz, ndau hei naaiv ninh mbuo maaih Camv nyungc nyei orqc, dongh norm ตลาด naaiv. Maaih la'sic camv nyungc. Yaac maaih ndau wuov deix ดนตรี maaih camv. Caux wuov nziaamv haic cuotv yie zungv maaic duqv camv nyei. Caux zengv ndau wuov gorngv zuqc naaiv haaix nyungc yietc baeqv nyungc zungv maaih nyei. Yie ziux mbuoqc naaiv hnangv. Yie dorh zengv yie deix ndie nzuonx aqv. Ndau a'ciangv yie maaiz duqv deix ndie an zunv ndau nor. Gừng bán thế nào đấy chị? 5.000 à? 5.000 cái này à? 5, 10. Cho một cái túi đi. Maaiz deix sung. 10.000. Zungv deix. Duqv oc mienh muoz. Yie ziux mbuoqc naaiv hnangv, yie nzuonx mingh zoux dangh ndie, laengz zingh mienh muoz mangc. Haaix dauh buatc yaauc nyei, haaix dauh oix nongc haaix nyungc nor, meih mbuo gunv lorz oc.